Kemana lagi nih, Yan? Duit masih banyak soalnya. Ah, tampangnya sih susah itu. Ah, susah sih. Boros banget badannya. Itu lihat dari urat jidatnya, On. Oh iya, iya. Tuh, susah, ini orang susah ini bener. Ya udah. Bau. Nama kita berbagi sama siapa aja ya? Ah iya. Kita tanya dulu, dia dua apa apa yatim? Ayo. Kita doain aja deh, mudah-mudahan dua apa. Buset. Wah, udah ngeliatin kita, dia tahu kita buat duit banyak. Iya, ini ngomong-ngomong dua apa? Yatim, Bang. Yatim. Jadi sedih dengernya. Iya. Susu kepalanya. Kasihan. Bang. Ya. Abang yatim apa dua apa nih? Yatim. Yatim. 300 aja kali ya? 300 aja. Tapi jangan bilang sama siapa-siapa. Kalau kita kasih 300. Udah tahu. Itu sombong namanya. Pelan-pelan aja ngomongnya. Kasih Ini 300. serius, Bang. 300. Oh. Alhamdulillah. Ya. Biar Semoga manfaat. berkah ya, Bang. Iya, biar manfaat ya. Amin. Pakai deh tuh yang bener. Iya. Iya. Tapi ingat, jangan bilang siapa-siapa kalau gua Ah. kasih 300. Iya, Bang. Makasih, Bang. Semoga berkah, Bang. Amin. Iya, jangan lupa pakai yang manfaat. Amin. Ayo cari Jangan lagi. main slot ya. Ya, makasih, makasih dapat rezeki. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan. Apa kabar ini? Baik, Pak RW. Sehat pokoknya Pak RW. Buat duit banyak ini. Wow. Oh, nih Pak RW saya jelasin. Ah. Ini kita berdua sama Oni Iya. lagi ingin bagi-bagi sedekah. Bagi sedekah. Buat tuh apa? Sama anak yatim. Berarti kelebihan rezeki. Iya. Kebetulan bisnis kita gol ya. Gol. Makin lagi bagi-bagi buat anak yatim, kaum duafa. Nah, tapi kita bagi-bagi diem-diem aja nih. Oh, gitu. Kita nggak mau ngomong siapa-siapa. Ayam aja nggak boleh ngerti. Tuh. Ya jadi kita sih baginya pelan-pelan Pak RW. Oh. Jangan sampai timbul ria gitu. Jadi kita bagi diem-diem. Ini yang mau dikasih berapa orang kaum duafa? sama Makanya saya mau tanya nih, yatim? Iya. data di kampus ini anak yatim udah berapa orang Pak RW? Kurang lebih 30 orang. Ah, si banyak. Tuh. Kalau gitu saya mau ngikut nyumbang deh ya. Ah, Beneran, Pak RW? Biar sekalian ya. Nih. Iya. Untung aja kita bawa pulpen. Nah. Bisa minjemin malaikat biar nyatet. Tenang Pak RW, sama anak ini mah 2 juta. Oh, 2 juta. sip Pak RW. Ya. Nanti kalau kurang ngomong aja lagi. Oh, siap, siap, Oke, Pak RW. Ya udah. Tapi kan dibilang tadi nggak usah bilang siapa-siapa. Iya. Anak yatim ya. Anak yatim sama Anak duafa. Oke. Pokoknya selain kampung sini kita kasih kampung lain dah. Ya. Anak yatim sama duafa sama janda-janda Ya. juga. Ya, ya. Di sini tahu 30 orang ya. Iya. Siap. Iya Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Hati-hati di jalan ya. Asem banget ini katanya belimbing besi. Besi sih jadi belimbing. Si Oni mana ya sama si Ian? Duh, suruh ngasihin duit bagi-bagi buat anak yatim, lama amat kemana muternya. Ini lah untuk ke Bogor. Wah, Yan. Sasaran nggak ada ini. Iya. Mukanya susah. Muka orang susah. Muka orang susah. Jidatnya retak. Jangan tawa aja ente. Anda megang duit dia ketawa. Nih, yatim apa dua Pak? Yatim bang. Oh yatim sama 300. 300. Tapi jangan bilang siapa-siapa ya kalau gua ngasih duit. Oni mau ketawa duh. Ngomong-ngomong halal haram bang. Oh, sembarangan. Siapa lu? Gua lagi bagi rezeki, tapi jangan ngomong siapa-siapa. Gua cuma ngasih 300 nih ame warga ya. Nah, Boleh lah kalau begitu. iya dong. Bagi satu lagi. Nah, nih 300. Rezeki, Bilang apa? Bilang apa? Makasih bang. Nah, gitu dong. Masih banyak banyak. Beli bedak, beli bedak. Biar berkah ya. Iya. Berkah. Ah, iya, tahu aja mau. Udah ya. Iya, Bang. Doain biar gue berkah hidupnya. Amin, Bang. Iya, Jangan berkah. bilang siapa-siapa nih, jangan bilang siapa-siapa. Iya dah. Ya. Makasih, Bang, ya. Iya. Waalaikumsalam. Hidup 300. Jan. Hah? Ini gimana nih? Impak Pak RW masa dititip ke kita? Hah? Itu mah kasih aja ke gua. Gua paling jago kalau ngurusin masalah amal anak yatim, On. Manajemen yatim. Iya. Nih. Ini kan 2 juta dari Iya. Pak RW. Heeh. Ya. Dia bilang jangan bilang-bilang. Iya, suruh kasih anak yatim. Nah, ini jatah amil sebenarnya. Beneran? Karena dia ngomong jangan bilang-bilang, Iya. dia nggak enak ngomongnya. Buat kita berarti ya? Iya. Nih, buatnya 1 juta. Buatnya 1 juta. Beneran nih? Ih, tenang aja kalau masalah yatim piatu mah gua aman dah. Iya. Lo lama tinggal di yayasan ya? 14 tahun gua. Jadi jago ya? Yatim. Bukan ngurusin yatim? Bukan. Udah, berarti jatah kita nih. Jatah kita. Jatah amil. Poya-poya. Ada kata Pere bilang buat yatim. Iya kan kita yatim. Kita yatim juga. Makanya ayo dah, hidup yatim. Gitu ya. Mana si Joni, sama Ian? Aduh, lama banget kalau disuruh. Assalamualaikum, Pak Ustad. Waalaikumsalam. La ilaha illallah, orang deket banget ngomong nggak pakai teriak. Dari mana mau kemana? Saya lagi nyari si Oni sama Ian. Emang ada apa sih, Pak Ustad, nyariin Oni sama Ian? Pokoknya Pak RW emang nggak perlu tahu dah. Biar ini mah urusan saya sama si Oni sama si Ian. Biarin kita si Oni sama si Ian. Sana. Biarin deh. Oh, kalau ada apa-apa saya perlu tahu dong. Biarin baik. Biarin, Be. Jadi biarin. Ya biarin aja udah, antepin aja. Oh, begitu. Jadi saya kagak pergi-pergi nyariin Oni. Udah saya pergi dulu ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, bener tuh orang. Yan, alhamdulillah ya. Semua kita udah kasihin buat yatim, janda, ame duafa. Selesai. Iya. Tinggal ini kita rezeki anak soleh. Ya, namanya rezeki ya, jangan mana-mana ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam Pak Ustad. Masya Allah, mana aja saya nggak cari selama ini. Nyari. Kan aneh nyari. Iya, Pak Ustad. Muter-muter tadi. Kemana? Dari kolong balai. Kolong balai, Dalam lemari. dalam lemari, Di dalam kardus. dalam kardus. Ketemu. Nyari kita berdua. Ikut. Nyari tikus di dalam karung. Tahu. Dari mana itu amanah tadi? Ah, udah tenang aja. Udah amanah, Pak Ustad. Beres. Dari mulai yang yatim, Yatim, 2 pak, 3 pak, Iya. 4 pak, 5 pak. Hah? bungkus. Udah, buat anak janda-janda udah saya bagiin. Malah saya dapat nomor teleponnya janda. Bagi saya. Ustaz, Jangan begitu. Stop lu. Alhamdulillah. Gitu, Pak Ustad. Ini nggak dibagiin semua. Ini Pak Ustad, tenang, tenang, tenang. Kita mau orang amanah. Amanah. Yang duit Ustad semua udah rata. Udah kita bagiin udah habis. Ini mah rezeki anak soleh. Jatah amil. Jatah amil ada dari yang lain. Dari yang lain. Oh, emang begitu kalau kita kerjanya ikhlas, Ah. semua karena Allah pasti ada aja rezeki. Oh, iya, Alhamdulillah. Bener kata Pak Ustadz kemarin ngaji ya. Iya. Ya udah Pak Ustad. Ini jadi rezeki saya nih mah. Kalau gitu kita pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, RW. Apa Ustad? Saya pamit dulu ya. Iya. Saya bukan apa-apa ini. Saya lagi ada kerjaan lagi sambil ngasih anak yatim berjajan. Ayo, tetap Ya, ya, teman-teman. Udah rapi ya? Ya, Pak Ustad. Pak Ustadz ya. Udah beres? Udah beres aman Pak RW. Alhamdulillah. Jadi dia amanah ya. Amanah Pak RW, emang kudu begitu kalau kerja ikhlas mah pasti ada aja upahnya. Allah yang ngasih. Itu tadi yang dibagi-bagi anak yatim dari Pak Ustadz. Ini dari saya, Iya. tapi saya juga dari jamaah. Oh, Amanah juga. Iya. Tapi kan udah dikasih semua, berarti udah aman. Berarti yang dari saya udah dikasihin juga berarti ya? Dari Pak RW. Iya. Saya titip 2 juta tadi. Itu 2 juta duit Pak RW. Iya, buat anak yatim. Ini itu jatah dia sebagai amil. Oh. Emang harus ada jatahnya ya? Tahu. Ya, itu mah berarti ya dibohongin sama si Oni sama si Ian. Itu duit Pak RW diambil sama dia. Buat dia, katanya buat upah dia. Iya. Nanti kita tanya lagi dah. Yang nanya siapa? Pak Ustad, Mendingan kita berdua. Saya aja dah. Ya udah, kita berangkat. Yaudah ya. Ayo.